Malɛ kɛ ruaŋ, malɛ kɛ cieŋ dɛr, malɛ kɛ thiaŋ. Kä ŋä video mɛ wee kä Nuäri. Mi nhiam ɣöö di ma thuɔ tɛkɛ Nuäri te i̱ bi raar kä Nasir te ya nööŋä bikɛ la witness. Kɔ ba wut mi cɔal i̱ Puɔt Kaŋä ba bä kum ɛ ja̱a̱ŋ. Ba guändit ni Riɛk Macar ba bä kum kɛnɛ Nuäri diaal ti ti rɛc. Tiɛmɛ kɛɛlɛ Nuäri. Nuäri banɛ rɔ̱dan wiɛw. Banɛ rɔ̱dan wiɛw. Min dɔ̱ŋ mi la̱rä yɛ ɣöö nɛ. Riet rɛy a lar ɛ wur mi cɔal i̱ To̱r Gilɛ ɛ ɣöö di. Thia̱a̱n ɣöö banɛ li̱w bi gaat kɔn ti kɛ mal. La carɛ. Min dɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛ. Wi̱c To̱r Gilɛ ya ŋuɔ. Ya puɔ̱nydɛ kueŋ go̱lä. Ya ri̱ŋdɛ ya kueŋ go̱lä. Nuäri. Thiecdä ɣöö nɛ. Mɔ thuɔ. Tɛkɛ nɛy te i̱ bi raar kä Nasir. A bi la witness against nɛɛkiɛn. Tëk in dɔ̱ŋ ta̱nɛ tëk ni känyɔ. Tëk jɛn ni Nuäri. Yani i̱ riɛm Nuärä yɛ wä thil luɔr. Yani wä value ni yio̱w. Ba kueŋ ni yio̱w nhiam Nuäri. Kɛ lia̱a̱ ɛ di̱t ëëdan mɛ ya waŋ ni Nuäri. Mɛ ya waŋ ni gaat kɛnɛ män kɛ wädär kɛ thawäl kɛl. Nuäri. Dee ti kɛ wur kɛ män ti dee bi raar kä Nasir kɛ ɣöö ya kä moc kɛ yio̱w. Ɛ ba nɛɛkiɛn bɛ kɔak kɛ lia̱a̱ ɛ di̱t ëëdan ya na waŋ kun a lɛ buɔ̱ɔ̱r. I̱ riɛŋ ran jiɛn ɛ buɔydɛ mäni carɛ. Nuäri. Nuäri carnɛ. Yɛ Nuäri tɔ la witness ni tɔ. Nyuak rɔ̱dun ɛ carɛ nyɔ. Tɔwɛ rɔ̱dun pɛ lakin To̱r Gilɛ guiɛ. Malɛ. Ŋäc kɔn ɛ. Kä tin diaal la tuɔɔk kä South Sudan. Ni kä Australia ni mɛ te na dɔɔr. Mɛn mi cɛ tämɛ. Gat Nuärä, jɛ la rɔɔdɛ wä rit. Gat Nuärä mi cɛ jɛ. La rɔ wä rit gat guan. Kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jäk, bɛ kulɛ go̱r tɔ bɛ gat guan bɛ wäny piny kiɛ bɛ thɔny piny kä mɛn tɛth. Kiɛ bɛ cio̱o̱dɛ bɛ yuɔth piny kɛ ɣöö bɛ pɛl. So canɛ ŋa̱c ɛ tämɛ ɣöö walɛ tëëkɛ ciöt ti ci päl kä social media kä Facebook. Ti wiɛl ti ca jäk ɣöö ci nɛy tɔ kɛ kɛn nɛy tin guɛckɛ. Kiɛ kɛn nɛy tin ci tuɔɔk i̱ bika nɛy te witness ni. Bika nen, bika cuhut. Kä luk ɛn wëë te kam Gatdä Macar kɛnɛ gaat manä da̱ŋ bärɔw kɛ kumɛ mɛn gɔnykɛ. So mi ci Nuäär wa nɛn kä mɛn tuɔɔk. Gaari kuanɛ wäŋ kɔn lɛpɛ gɔaa jɛ Nuäär ram wä thiac rɛydan mi te rɛydan nakä jɛ ram wä yɛn jɛ nakä jɛ. Te thok mi bee kä Ethiopia ca wä kumɛ ja̱a̱n in te cɛ kumɛ Ethiopia cɛ kɔ cɛ Gaja cɛ nyɔk kɔ nyɔ ti ti Gambela ti ti kä Addis Ababa Gambela ca kɔ. Kɛnɛ ca wä ta ɛn kumɛ ja̱a̱ni ɛn kumɛ Ethiopia kɛnɛ Gaja ti ya kɔ. Ban dam naŋ kɛn wä kɛ burɛ biɛ bi wä nyieny kɛn Nuäri. Ca wä ta di bikɛ wä mɛ taar. Bikɛ jiɛn kä Gambela. Lat kɛ mobilization mi di̱i̱t ɛn politician ni ti di̱i̱t kä Gaja. Kualɛ kui̱ ɣöö tɔ Gaja diaal kɛ tha̱a̱ŋ Gaja ni ca nhɔk ɣöö ba Nuäri ba kɔakɛn ca kɔk kɛ yio̱w ba Nuäri ba wänä. Ɛnɛ kuan lɛ guiy ɣöö nɛn kɔn Nuäri rɔ̱dan ti naan rɔ̱dan. Ɛnɛ ba kɛ kɔ ba Nuäri kɔk kɛ yio̱w kɔ ba dämani wänä kɛn nyimani. Ciɛ mani diaal ba wänä kɛn. Kɛ ɛn jɛn tactics in yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö bi Nuäri population diaal ba reduce to 40. Ɛ reduce dɛ ŋu? Ɛ one of the tactics mi yuɔth kɛ kɛn ɣöö bi Nuäri nyieny kä rɔ̱diɛn ba Nuäri la kuɔth kɛ. Ɛmɛ te thi̱n nɔ ɣöö bi Nuäri nyieny kɛn rɔ̱diɛn ba ko̱o̱k kɛ yio̱w. Ɛnɛ. So bi tha̱a̱ŋ tɛ video mi lat sɔmɛ ti thi̱n yur raan ɛ kac mi te di̱n ɛnɛ. Ji̱n thil mi dee päl lätni mi mɔ kac. Ɛnɛ thil mi dee päl lät mi mɔ kac. Tekɛ saying kä English, there's no smoke without fire. Thil mi dee rɔɔdɛ fä tuɔɔk kɛ thil mi dee päl lät mi thil mi tuɔɔk. Ɛnɔ mi tɛ mi kiri liŋ duɔɔr la nyɔ thuk kɛ thiecni nyɔ cu ja bi kä bi jiäk ni duɔɔr. Ɛnɛ kä tuɔɔk kɛn dee ja̱ŋ kuan nɔ ŋuɛt Russian mani Ugandese kä ɣöö di ɣöö bikɛ tekɛ power. Thil mi mɔ kac in dee.